Cokera na ndeto cia kieba ni ati nindi mukuru wa ukuru wa miaka 58 uturo bwoke kiriania kwina ndaraca mara nyuma ya kuringwa ingari iria ikurikana ni kugi muno anite kwawe mucii nyuma ya kwamukira mbeu ya kwanda ntere cia Wiru. Akari ba ntere inendi bakwithirwa bakiromba bumps ciithire yikairwa antune au ni kiria bakua mitino nithirite ikiongeleka bunene. Mukuru wa gintu mianka 50 naringitwe inkari na guta mwoyo wake wagu. Mbari cia Kiriania akubi na ndagacha ya muro wa maro ringite bakaji nduthi. Ara itira ri over speed. Riu mwana aria barutana ya muringira bikibiki athi gutewa na aria gaiti, iria na aria mutaroni gaiti buru. Ni ngari irari over speed. Nie nontu ta riu ngari iu ya muringa nontu bwa kwaga mbampu ya mukururia ya mwimania mwanka na gaiti. Kwou nibo ndinkiromba, ndinkiromberwa no twikirwe mbampu kuuma mwanka Mara na aria gaiti nontu mwaka accident ni jionekanaga nyingi mono. Kuringana na akujiri ba mutino uyu, mukuru uyu urokumite kuthagana mbeu iria ikunenkanagirwa i thirikari ya kaunti mbari cia Wiru, gakukeranagia barabara nene ari bikibikini, wa riria aringirwe i nkari ya muntu kiumbe iria ikwi nyuma yake na rwiro runene. Muthaka wa Marwa aia akuringwa ni ngari, aumite, athiite, aumite Kiriani, na riu ati agukua. Kuuma au, nio ndagite buria ndaiga mauntu monthe ndi, ndathi, ndauga, "Kandi nkone mwana uu wa Marwa aia." Ngiuka, ndethira mbemba iria aringirwe nacio na bikibiki igwite kuraja mono. Ni buria nkwenda thirikari itutethie ni kuuma Kiriani, mbampu ciigweo mwanka Mara. Na gitumi ni mbi, antu bakuthirira o mono. Aturi ba ntuura ino bariuga indi bantu agu Kamwinda Monica Mara igatuikite mari antu na ikirengeria gutega antu na kuromba rwang'i rwa barabara nene taruke na gwikira mbampu barabarani inu gutigira gutiri nkari ikuugia bantu agu. Antu ni bakuite ta mwaka muthiru, na mwaka uu tuguta antu baingi mono, na ga tukuuga uu ndi itwike ntuku ya mwiso beje baraithirie. Twikirwe mbampu kuuma stage ya Muembe. Twirirwe twina mbampu ta jiiri ugu kana ithatu mwanka Mara. Nontu ni tu lostite life nyingi mono area iu. No, lakini twi ta ndereba cia bikibiki, ni tugeragia kwithirwa twi makini mono. Hasa ri itho tugutonya ki barabara junction, tugekagira indicator, nontu maybe mistake ii ekarika ni ku indicate aki. Guti bungi ndingiumba kuuga. Alafu ndereba cia ngari onacio ni igeragia kurairiria ndereba cia bikibiki na ku overspeedaga, especially a Mara, kigari giki kia Mara ngari ni iku overspeediwa mono, kwoguo antu ndereba ni barimitage speed. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.